An iba nagtutugdok sa paagi nin pagtipon, nin kayamanan, nin kwarta. Igwaman na nagtutugdok para sa futuro kan sa indang mga aki. All of these are good. It's good to build something in our lives. Alagad, igwa pong agyat o challenge ang mahal na Diyos para sa tuya. Nadangog ta digdi sa enot na babasahon sa paagi ni Propeta Hagay o Ageo. Sabi kan Diyos sa paagi kan Propeta, nasisibot kamong magtugdok kan sa indong mga harong, alagad da inindo pinapakarhay ang sakuyang harong. For context, sa punto pong ini kan Israelite history, pauli na sinda sa promised land pagkatapos kan pagsikwal o exile. And upon their return on their own land, naabtan po ninda na garaba ang mga harong, garaba ang mga building, garaba ang templo. Kaya siyempre, ang mga tao, sibut sinda na pakarhayon ang sa indang sadiring lugar, itugdok giraray ang sa indang mga harong. They were busy rebuilding their lives, rebuilding their homes, but they were neglecting rebuilding the temple which is the center of their community life. Kaya sabi kan Diyos, build my house first. Inotanindo ang sakuyang harong. It's good that you are rebuilding your homes, but build my house first. Why? The reason is simple. God, in effect, is telling us that we spend our time and energy on ourselves. But how much of that do we really spend on God? Halimbawa, tinatawan tanin oras asin espasyo ang sa tuyang trabaho, ang arual daw tang pagpagal, sa pagpahingalo, including entertainment every day. But what about prayer? What about coming to Mass? Thanks be to God. In your case, this is the first task that you did for today. Dakul na mga deboto ni St. Jude, ang madirigdingon niya na aldaw. Pero kamo an inot, first batch, 5:45. Among the many tasks that you could do today, you chose this to be the first. To come to Mass, to worship God, to put Him first. Sabi po kan mga psychologist, igwada po sa panahon tangon yan na krisis nin atensyon. A crisis of attention. Ang atensyon da po kan sarong tawo, limitado. Garo limitadong budget sa laog kan pitaka. If we spend our money on one thing, there is little left to spend on others. Pag ang atensyon itinauna, tinutok na sa sarong bagay, dikit na sana ang pagtao sa ibang bagay. And yet, in our modern times, everyone is trying to grab our attention. Our cell phones, our televisions, advertisements, the media, dakul ang nakikipag-agawan kan sa tuyang atensyon. And the result is that our attention becomes scattered, kalat-kalat. Sa kasibutan tapo sa bilog na aldaw, pag abot kan banggi, pag makaturog na, naghahapot lugod kita, what have I really done today? Ano ba yaan nahaman ko o natapusan ko ngunya na aldaw? Garudikit sana. Dahil mantang ibang igwang ginigibo, igwa man na ibang nakikipag-agawan. Halimbawa, naninipig ka kan nilabhan mo, igwaman kaulay digdi sa cellphone, dahil na natapos-tapos sa trabaho dahil igwang ibang ginigibo, baranga ang atensyon, a crisis of attention. And this is exactly what Haggai, the prophet, is pointing to in the first reading. Sabi niya, kamong mga Israelita, urual daw kamong nagpapagal, pero garo kamo naglalaag nin kwarta sa bulsa na may luho. Sabi niya, sige ang tanom nindo, pero ang inaani kadikit. Nagkakakan kamo, pero pagkatapos magkaon, gutom man giraray.
Nagtitipon ka mo ning kwarta, pero garo ang tinipon, pirming kulang. Sabi ni Hagay, why? Because you have left God out. Ininot ang sadiri, bago ang harong kan Diyos. They have spent all their attention on themselves instead of putting God first. Kaya giraray, sabi kan Diyos, build my house first. Inuta ang sakuyang harong. When we put God first, when we build His house first, buot sabihon, tinatawan ta siya kan satuyang atensyon, oras, enerhiya. To build God's house means beginning the day with Him. Bago ta ang cellphone ko anon, bago buksan ang radyo, tanganing dangugon ang bareta, nainot nang nangadji, nainot na ang mahal na Diyos. To build God's house first is to set aside time for prayer, for mass, for silence. But sabihon, pinapalaog ta ang mahal na Diyos sa satuyang buhay. Bako bilang sarong bisita, napakatapos maglaog, papahalion man sana. Kundi garo kapamilya na nakaistar sa sadiritang harong na dai minahali. Gibuhon ang Diyos na kapamilya, kag harong, let Him stay permanently. And this is God's promise, na pag ininot ta siyang tawan kan sa tung atensyon, nababago ang gabos. Halimbawa, totoo, mapagal man giraray ang pagtrabaho, pero may kahulugan na ang pagal. Totoo, ang pagkaunta, parihas man giraray, simple man giraray, pero iba na ang kabasugan. Ang kwarta ta, daiman siguro na dagdagan, limitado man giraray, pero garo dakol ang satuyang nababakal, dakol ang halaga kan satong pinagalan na kwarta. Dahil ininot ta ang Diyos, dahil ikinaagtas siya sa sentro, life gains meaning, life gains direction, because we built His house first. Mga tugang sa satuya pong kinaban kung sain, dakol ang naghahagad kan satuyang atensyon, nakikihagad man ang mahal na Diyos. Naghahagad siya, bako dahil kaipuhan niya iyan, God does not need our attention, but because He understands that without Him, our life is meaningless. All our attention has no meaning. Kaya, inuton ta siya, asin ang gabos, masunod na sana. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan.
Akoon malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa imong ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyam banal na simbahan. Kagurangnan, sa pagrumdum niya mo ngunyan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakoa an sa mong mga dulot, asin daraha kami sa maninigong pag-ako kaining banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan angheles sa sin santos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sinaga panukan sa imong kamurawayan, pasana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, pasana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasaklan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Leon, han sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo,
An gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Naghihinguan na inuton an kahadean kan Dios, pamibiuntaan pamibi ni Jesus. Ama niya mo ngayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mayari ang buot mo sa dagaan ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muyaon yan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong spirito, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, Alpha asin Omega, an enot asin an huri. Siya an kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa kuyang buong puso.
Prayer for the sick. Please kneel. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, nalugod ining sakramento na samong inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kung sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantiner ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot po sa 24,428 pesos and 10 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras sin misa, nagabot man po sa 1,537 pesos and 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,704 pesos and 45 centavos. Ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ng Legazpi, magkakaigwa in One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa Pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ng Legazpi. Sa mga maabot po magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Siring man sa Domingo, Setyembre 28, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sa dadarahon ta po ang satong tada canisters, asin iyo offer po ini sa offertory. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, duwang tig 1,000 pesos, 900 pesos, duwang tig 500 pesos, SAB 5,000 pesos, Austin Family 1,000 pesos, a devotee 1,000 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Dagdag na anunsyo, tibaad an maagi pong bagyo daing gayong distroso sa satuya, pero kung marhay po an kamugtakan kan gabos, ngunyan pong maabot na Sabado, September 27, igwa kitang aktibidad sa diocese, inaapod na Peace Ride and Rally for Change. Kung kan nakaagi pong Domingo, duman sa Luneta, asin man lain-lain na partikan nasyon, nagkaigwanin trillion peso march. Magkakaigwa po kita nin lokal na bersyon, digdi sa satuyang diocese, gigibuhon po iyan sa Sabado. Again, this is a peaceful motorcade, dangan sarong pagmisa, then rally. Mapuun po iyan, duman sa Daraga Church, alas 7, pwede pong magdaranin auto o motor o kung anong sakayan, dangan mabiyahe po kita pasiring sa Tabako, sa Bluyon, Ligaw, dangan mapundo po iyan sa Kamalig. Kung anong oras, di ko po aram, tibaad 1 to 2 hours ang biyahe. Pag-abot po sa Kamalig, may misa and then may peaceful prayer rally. Para po sa daing makakasabay sa motorcade, pwede pong maghalak na lang duman sa Kamalig. Ang outfit po na babadoon is puti, pwedeng magkaag nin puting ribbon sa auto, o kung maaagihan po kita daing makakaiba sa rally, pwedeng magkaag nin puting ribbon sa satuyang mga gate, mga harong, bilang pakisumarok ta sa espersong ini. Nangangapudan po kita para sa transparency, accountability, and justice in the government and in all our public spaces. Hagadon ta sa mahal na Diyos na tabangan kitang paumayan ang satuyang nasyon. Salamat po sa Indo sa partisipasyon sa inot na misa ngunya na aldaw. Salamat man sa satuyang online community for joining us on the live stream.
And thank you for our servers who assisted in this Mass. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong spirito. sa tabang kan pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, inoton an mahal na Diyos. Salamat sa Diyos. Saludas,